Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Vandredi le 22 Oktob. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dimoun ki pe swete ki gouvernman i rann zot zot later ki ti ganny pran ant 1977 a 1993 e ki ziska konmela napa devlopman lo la, i annan ziska Desanm pour fer zot laplikasyon. 17 zenn solda i kalifye pour zwenn TASAR, en init spesyal dan Lafors Defans. Mwens ki en semenn avan some COP 26 lo sanzman klima, Prezidan Ramkalawan i zwenn avek O Komiser Britanik e lotorite park e zarden pour plant bann pye bwadnat e bwadtab. Prezidan Ramkalawan i akeyir premye ners ki resevwar en doktora dan nursing Sesel e osi sis lezot etidyan ki'n fer byen dan zot letid State House bomaten. Touzour dan bilten, Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, lo son kote, i dir ki gouvernman LDS pa'n fer nanryen pandan sa en an ki in o pouvwar. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Dimoun ki pe swete ki gouvernman i rann zot zot later ki ti ganny pran ant 1977 a 1993 e ki ziska konmela napa devlopman ki'n ganny fer lo sa later, i annan ziska Desanm pour fer zot laplikasyon. Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, ti donn sa lenformasyon pandan en konferans lapres bomaten. Madanm Morgan in presize ki selman Seselwa ki kapab fer laplikasyon pour ganny rann zot later e bann laplikasyon pour ganny trete ka par ka. Lide pour regard li ka par ka osi, se ki sak ka i inik. Sak kare later i inik. I kapab ki i annan en potansyel, en keksoz ki in fini ganny mete a lentere nasyonal lo sa kare. Zis parey i annan potansyel ki i napa nanryen ki'n ganny mete. Therefore, sanmenm sa rezon ki i vreman enportan ki nou fer li ka par ka. E i osi enportan ki dimoun i realize ki sa prosedir li menm i enn ki pas dan diferan letap. So, premye letap, Minister i resevwar sa laplikasyon, nou fer en premye regarde kot nou analize whether or not sa aplikasyon i tonm dan sa scheme. Dan Minister li menm, i annan en komite ki'n ganny set up par bann diferan dimoun teknik, sakenn dan son spesyalite, kot prezan nou fer en premye ki nou apel triyaz, ki pour nou regarde whether or not sa ka i devret ganny mete pli o devan en komite bann minis, en komite interministerial ki ganny headed par Prezidan, kot se sa komite alafen di zour ki fer dernyen rekomandasyon pour met devan Prezidan pour fer desizyon on whether or not sa dimoun pou ganny rann son later, and from there, i ganny kominike a sa dimoun. So, nou'n pouse pour ki nou pa pe zis fer li dan lide linite nasyonal, me nou osi anvi fer li dan lide latransparans. E sa rezon ki nou'n met sa diferan letap an plas pour fer sir ki sa transparans i egziste. E nou pou pas sa konferans de pres tanto apre nouvel spor dan kad News Extra. 17 solda ki ti zwenn Lafors Defans boner sa lannen in swazir TASAR konman sa unit kot zot pou pourswiv zot karyer dan SPDF. Sa 17 zenn solda ti ganny zot sertifika e zot badge Lafors Spesyal ozordi, apre zot in swiv formasyon entansif 2 mwan ki'n fer zot kalifye pour antre dan unit TASAR. Sete pandan en seremoni kot Lakademi Militer Perseverance ki sa 17 zenn solda in ofisyelman zwenn en unit spesyal dan Lafors Defans ki apel TASAR e ki responsab pour bann loperasyon spesyal lo later e lo lanmer. Zofisye ki ansarz loperasyon e formasyon dan TASAR, Kaptenn Michel Souris, i dir ki de plizanpli i annan bokou nouvo solda ki anvi zwenn TASAR. Nou kalite louvraz ki mannyer nou operate, i pa parey avek bann lezot unit operasyonnel. Nou, nou plis lo kote front line devan pour nou al fer loperasyon. Selman nou travay ansanm avek bann lezot lafors, ansanm ek Coast Guard, ansanm ek Air Force e bann lezot inite. Me selman nou ki lead from the front. E bokou dimoun, parey bokou solda, pa tro kontan behind the scene, zot anvi al lo fron batay devan. E nou, nou annan sa lafors pli elit dan SPDF, savedir nou sipoze bann solda pli well trained. Prive Gira Boniface i le sel madanm dan sa group solda ki'n kapab konplet en formasyon 8 semenn ki determinen si zot kapab dan TASAR. O komansman, ti annan 19 solda ki ti'n montre lentere pour zwenn TASAR. Se avek bokou lantouzyasm e determinasyon ki Prive Boniface pe konmans son karyer militer dan TASA, akoz i krwar dan bann valer ki larme i promouvwar. Ozordi mon'n pran en pa, ase en gran lepa, mon kapab dir. E mon swete pour mwan al pli lwen ki mon ete la, ki demen, letan mon a vin en paran, mon zanfan a get mwan, i a pran, i a ganny en leson lo mwan. In en challenge ase vreman tough, e napa nanryen ki enposib si ou'n met ou lespri ladan. Zis mon fiy, i pa'n vreman en gran problenm pour mwan, akoz mon dyalog ek zot normal, byen. E zot osi, zot donn mwan sa respe, parey mon donn zot respe, zot donn mwan osi tou sa respe. Mon ankouraz tou bann fiy ki osi pe monte recruit, swa bann dan lezot unit, pour letan TASA i ouver en lot training, zot osi pour zot vin pran par ladan. E pour Prive Derrick Croiset, son rev pour zwenn TASA in finalman vin vre, menm si sa formasyon 2 mwan pa ti enn toultan fasil. E mon'n antre recruit, ti anvi vin TASA menm, Special Force. E mon'n fight, mon'n fight, ziska ler mon'n ganny sa challenge la, sa training, mon'n ganny sans vini, mon kapab fer lantrennman. Pour mwan, bout pli difisil, i ler nou ti marse. Sa bout marse, tou maye, mon'n ganny en pe challenging. I annan bokou pour mwan aprann. Akoz mon zenn la, fek vini la. Bokou pour mwan aprann, e mon ti a kontan pous pli devan. E mon ankouraz bann zenn, nouvo zenn ankor ki pe vini, pour zot kontinyen, pour kapab vini. Akoz i en landrwa ki demann bokou. Dyak Louis Agatine ti donn en benediksyon sa group solda avan ki Sef Lafors Defans, Kolonel Michael Rosette, ti donn sa 17 solda zot badge Lafors Spesyal. Sa formasyon entansif militer ki sa bann solda in swiv ti kouver diferan laspe, tel ki formasyon fizik, taktik spesyal e konman pour sirviv dan bann kondisyon difisil. By experience, I know that the past 8 weeks have not been easy for you all. They might look short, but I know that they have not felt short. It has probably felt a little more like 8 years rather than 8 weeks. As I've been through it myself, I am sure that you all plenty of moments when you wondered and said to yourself, "What on earth have I gotten myself into?" But you never gave up. You never gave in. Instead, you pushed yourself to your limits and then beyond. In doing so, you found that those limits were often only just limits of will or maybe your own imagination. You learn that tough is not something you become overnight. You learn that discipline is not something that you are. Those are things that you become through persistence and hard work. You didn't just learn to take care of yourself. You also learned to take care of each other. You learn that as individuals, there are limits to your strength. But when you are willing to work together, you could accomplish anything. Kot sa seremoni ti osi annan manm Konsey Ladefans e lezot zofisye sinyor dan SPDF. Sa 17 solda i zwenn sa deza 100 solda ki dan TASA. Mwens ki en semenn avan some COP26 lo sanzman klima ki pou fer Glasgow, Lekos, O Komiser Britanik e Lotorite Park e Zarden in organiz en aktivite plant pye bwadnat e bwadtab. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, ti osi ganny loner pour plant enn sa bann plan. Sa aktivite in fer Morne Blanc dan Park Salazie, ki form parti proze restorasyon bann plant, ki en proze pilot ki O Komiser Britanik e Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden, Alan Cedras, in met ansanm. Si nou fer sa site pour nou kapab fer nou carbon offset pour bann viziter ki vin Sesel. So nou'n konmanse avek, premyerman pour idantifye site ki ideal, akoz ki nou pe fer se sa site ki nou'n swazir ti annan bokou invasive. So nou target pour nou kapab konbat climate change e osi redwir bann invasive, i bi sa site ki nou lo la. Nou pou annan lezot site ki nou pou servi ki pou antyerman climate change. E nou ki nou'n fer, depi de trwa mwan pase, ansanm avek British High Commission ek son sipor, e zot in donn nou sipor finansyel pour nou kapab konmans prepar site, e nou ti'n swazir de plant, bwadtab ek bwadnat, pour nou kapab plant dan sa landrwa, retir sa bann invasive e met bann plant, sa de plant ki nou'n swazir, bwadnat ek bwadtab. E sa ki pou permet en pe redwir sa carbon footprint. E sa nou pe fer sir pour dir, letan i annan bann touris ki vini, sirtou nou pou konmans avek bann British touris ki vin Sesel, e osi nou pou ouver li avek bann lezot touris alavenir, letan nou pran bann lezot site. Se sa nou stratezi pour fer sir pour dir sa bann karbonn ki pe gannyen pour letan zot travel, so i ganny offset par bann plant pye dibwa. Lo son kote, O Komiser Britanik, Patrick Lynch, in dir ki sa landrwa in ganny swazir pour zot plant sa bann pye bwadnat e bwadtab, akoz i osi pran an kont sanzman klima ki lemonn pe fer fas avek. I dir ki sa proze plant pye dibwa pe fer lo en baz pilot avek bi anmenn bann benefis ekonomik a lonterm. So this is the Green Footprint Seychelles planting site, and this allows tourists who are coming from overseas to take part in an activity that has been scientifically verified to offset the carbon of their long-haul flight to Seychelles. And this reflects the realisation that the long-haul travel market is in a longer-term decline as people become more environmentally conscious. So it's about responding to that changing market for Seychelles in a climate-friendly way. Dokter Gillian May in rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Dokter May i premye ners ki'n resevwar en doktora dan nursing isi Sesel. I ti konmans son karyer konman en ners an 1982, kot i ti travay konman en fanmsaz. I ti apre sa fer son degre dan nursing, kot answit in responsab plizyer seksyon dan Minister Lasante ziska sef ners, pos ki i ankor pe okipe anmenmtan ki i ti pe fer son doktora. Dokter May, en manman kat zanfan, in dir ki rankont avek Prezidan Ramkalawan bomaten in loportinite pour diskit plizyer size konsernan travay e byennet bann ners dan pei. Mon bezwen osi regard en pti pe dan bann ners isi, nasyonalman. Nou'n diskit en pti pe lo higher education pour nurses, akoz nou santi pour dir sa i bezwen kontinyen, in spite ki vre nou annan economic crisis. Nou bezwen osi kapab edik nou bann ners a en serten nivo. E pour nou kapab osi annan, akoz resers in prouve ki letan nou annan bann group ners ki edike a en nivo, outcome, servis ki ou pe donn sa bann pasyan ou sa bann kliyan i vreman improve at en higher level. Even bann nurse practitioner isi Sesel, e pour premye fwa. Alor, mon advocate osi, akoz nou annan serten ledikasyon ki ou bezwen fer avek, e konzwentman avek NIHSS, zot in konmans fer bann kolaborasyon avek bann liniversite. E sa in met on hold akoz ankor problenm ekonomik. E trwazyenmman, i tre konsernen lo kalite swen ki pe gannyen dan lopital ou dan lakominote. Nou'n diskit longman lo la e mon'n donn li mon parol ki nou bann ners i pe donn swen dan lopital, wi, me selman nou pou bezwen osi regarde e siport zot ki mannyer zot pou kapab improve lo zot kote pour nou bann pasyan, nou bann kliyan pli satisfe. Ki benefis i pou anmennen, ki bann keksoz an plis i pou anmennen dan ou travay personnelman pour anmenn sa kalite servis dan nivo lasante Sesel? Ki ou'n kapab ganny bann skills ki mannyer pour advocate pour bann nurse at a higher level, sa i enn. De, in transform ou leadership, ki mannyer ou pou fer bann lezot dimoun swiv ou, ou'n vin en role model pour zot, me selman at the same time, ou bezwen annan serten fason ki ou fer li. E sa in ed mwan pour improve en pe mon personalite an zeneral e osi lafason ki mon handle bann konfli, bann serten issues ki annan pour fer ek nursing. Trwazyenmman, i ed mwan pour mon kapab fer bann nurse vwar lenportans evidence-based practice. Eski ti fasil, sa parkour? I pa ti fasil depi o konmansman, letan mon ti anvi fer li. Ti annan en kantite obzeksyon. Me selman, mon en dimoun ki vre determinen. E si ou pa pe donn mwan larepons ki valab, mon pou kontinyen persiste. That was one good thing about it. Dezyenmman, ler mon ti pe ganny study day, COVID in antre. E pandan 2 an, i pa'n fasil ditou avek COVID, akoz tou nurse partou kote, nou ti bezwen antre dan sa deba avek sa pandemic. Alor, mon ti pe war mwan pe travay avek lezot nurse dan COVID, diriz zot, donn zot sipor, and ansanm avek mon bann dimoun ki travay anba mwan. Mon mesaz pour bann nurse i pa tou keksoz ki fasil. Sak fwa ou bezwen fer en keksoz, ou pou bezwen annan serten difikilte. Pa zanmen give up. Kontinyen fer sa ki zot believe ladan. E fodre espere mon vin en enspirasyon pour zot. E mon pou la pour mon deryer zot, pour zot kapab fer sa ki zot santi pour dir zot anvi vini. E mon pou la toultan pour siport zot, pour zot ariv kot zot anvi arive ozordi. And I'm hoping ki petet lannen prosenn nou annan en nurse ki, tou le lannen nou annan en nurse ki follow sa progranm, e mon pou fer sir ki sa i arive. Touzour State House bomaten, Prezidan ti osi rankontre bann etidyan nivo A-level ki'n fer pli byen dan legzanmen Cambridge. I ti osi rankontre senk etidyan liniversite ki'n ganny rekonnet avek First Class Honours dan zot letid respektivman. Well, he asked me about what are my future plans, and how maybe in the future I can contribute to the country, because we need more people in that field especially. And then we spoke about how we've put Seychelles, like, on the map, like, we've made more people realize that even if we're small, we can produce a lot. Next year, I plan to go to university to do a degree in tourism and hospitality management. I've been accepted in one university so far, and I'm just waiting for the rest. But when I finally received it, I was quite surprised and, like, filled with joy in the small chance that it could be real. And I didn't actually know about it in the beginning. One of my friends called me and told me that you should check Facebook, there's a post about you, and I checked it and I was so shocked and happy. It was too many emotions in that one moment. Well, next year I plan to go to university to get a bachelor's in physics, and then I plan to get a master's, and then hopefully one day I can become a physicist. Nou'n diskit lo bann diferan pwen regarding nou course, e bann diferan keksoz ki li kapab fer pour ed nou. Menm parey annan bann pwen parey library ki en konsern pour bann etidyan ki aktyelman zot in ganny bann masters pour zot fer, be selman zot pou fer li lokalman isi Sesel. E zot anvi fer li long distance ouswa online. Be zot in raise sa konsern ki i kapab en issue, since zot bezwen pey serten fee pour zot al kot library UniSey. E menm Prezidan in donn nou son langazman ki definitivman i pe travay lo something with regards to Library Nasyonal, so that sa i a facilitate bann etidyan. Lasanble Nasyonal in finalman formaliz prosedir pour aboli lalwa Unemployment Relief Scheme, URS, sa apre ki gouvernman ti aret sa progranm an Fevriye sa lannen. Bann manm LDS ti vot pour sa prozedlwa, tandis ki bann manm US ti vot kont. Prozedlwa pour retir lalwa URS ti ganny prezante par Minis responsab pour Lanplwa, Madanm Patricia Francourt. Deba lo prozedlwa pour aboli lalwa Unemployment Relief Scheme, ki bokou i konn li konman URS, ti dir pour 4 erdtan. Dan son lentrodiksyon lo sa prozedlwa, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki progranm URS in vin en pwa finansyel lo gouvernman ki i pa pou kapab kontinyen siporte. An Fevriye 2021, avek nesesite pour reform lekonomi pei an vi COVID-19, progranm URS ti terminen. Rezon det pour en tel desizyon se ki avek sitiasyon ekonomik ki pei pe pas atraver, sa progranm pa finansyerman soutenab. Deplis, anba sa scheme, sa allowance 7,056 roupi ki sa bann partisipan ti pe resevwar ti ganny exempt lo kontribisyon personal income tax ek pansyon. Sa i fer ki sa bann partisipan pa ti pe kontribye anver tax ek fon pansyon pour zot prop benefis a long term. A sa pwen, ler progranm ti terminen, pei ti'n rekomans vwar en amelyorasyon pozitiv kot marse lanplwa i konsernen. Atraver lakantite job vacancies ki ti pe ganny anrezistre atraver job adverts ouswa laplikasyon pour recruit travayer etranze, i ti ganny vwar ki i posib ki sak sa bann endividi i reisi antre dan en lanplwa formel. Deba ki ti swiv lo merit sa prozedlwa ti divize. Bann largiman an faver laboli progranm URS ti an sipor bann rezondet Minister Lanplwa. URS ti an grann parti en zouti politik pour ladministrasyon avan pour gard dimoun depandan. Sa ti mal e in fer ditor lepanouisman nou pep e met retar vre lespri leve debourye e soutir krwayans gouvernman i la pour soutir ou depi nesans ziska lanmor. Letan nou vwar ki pandan 4 an, ant 2018 a 2021, en total 2394 dimoun in benefisye finansyelman anba skim URS peye par ASP, nou bezwen rode akoz. Ti neseser ki gouvernman, when the going was good, entervenir dan bann problenm lanplwa e fer sir ki tou dimoun ki bezwen i annan en lanplwa. Olye asiste zot avek welfare, met zot dan en sistenm training ki zot, zot ti apel URS. Ti neseser. Me ozordi osi, i neseser pour nou sorti dan sa sistenm e vin dan en sistenm pli konpetitif. Akoz nou pe viv dan en lemonn, nou pa pe viv lo en zil dan milye Losean Endyen nou. I annan en lemonn out there ki egzizan. Nou bezwen realize ki nou napa en larzan endefini, nou bezwen travay dapre nou mwayen. E nou bezwen fer sir ki sa ki nou annan, sa pti git ki nou annan, nou servi li dan en fason pli avantaze, pli byen, ki target bann dimoun ki bezwen e non pa bann dimoun ki fer en karyer lo lasistans. Pour bann ki ti kont, ti dir ki moman ki gouvernman in swazir pour aret sa progranm pa bon, an vi ki pei ankor pe fer fas avek sityasyon COVID-19, kot serten dimoun pe ganny difikilte trouv en lanplwa. MNA Wallace Cosgrow ti fer resorti ki bann progranm parey in ede pour mentenir lakantite dimoun ki pa dan lanplwa okour bann lannen ki'n pase, e ki plizyer dimoun ki'n pas atraver sa progranm ozordi zot annan pozisyon dan gouvernman osi ki dan sekter prive. Enn bann sikse ouswa bann rezon akoz Sesel nou'n nobou a longer ditan gard nou unemployment rate tre ba, ase ba, se akoz zefor ki'n ganny fer, ki'n ganny mete lo bann diferan employment schemes. Si i annan keksoz ki mal, ki pe mal ganny administre, ki annan loophole ladan, ki kree loportinite pour labi, ou rod fason, parey dan lalwa i annan egziste, tou lalwa, menm ou kree en lalwa, i annan loophole kot endividi i servi pour li ganny son semen pase. Ki ou ti devret fer, se pran bann mezir neseser pour ferm sa bann loophole. Si i annan labi, rode kote ki labi egziste, koup sa labi. Nou pozisyon lo repeal sa lalwa i annan pour fer avek en senp keksoz. E sa se lekel ki anpar sa bann dimoun ki dan sa konteks, sa sityasyon ki zot ladan ozordi, prenon kont sityasyon ekonomik ki nou fek pas ladan. Plizyer manm ti anvi konnen ki pou arive avek bann dimoun ki ti lo URS e lezot nouvo ka ki pou ganny anrezistre kot dimoun pa pe ganny travay. Rezondet ki sa bann prozedlwa ti ganny fer, sa nou pa devret lose sight, akoz si zot la ti bezwen annan en rezon, me selman ki mannyer ti pe ganny zere, sa mon dakor, nou bezwen revwar. Minis Francourt ti dir ki pour bann dimoun ki pe aktivman rod en louvraz, zot pou kontinyen ganny asiste atraver Lazans Proteksyon Sosyal ziska ki zot ganny en travay. Nou konnen pour dir anba ASP i annan sa Social Safety Net Assistance budget ki available, e i pou toultan la pour donn supplementary benefits, endepandan kriter ki zot meet, wi, nou rigid dan nou aplikasyon, akoz parey mon'n koze plizyer fwa, nou konnen ki kantite labi ki'n arive. So alor nou pe fer sir ki nou zer larzan gouvernman byen. Bann manm parti US ti vot kont sa prozedlwa. Lanmen, silvouple. Toudmenm, sa propozisyon ti pase, an vi ki mazorite manm LDS dan Lasanble Nasyonal ti vot pour. Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki gouvernman LDS anba direksyon Prezidan Wavel Ramkalawan pa'n fer nanryen pandan sa en an ki in o pouvwar. I ti dir sa pandan 10yenm konferans lapres US bomaten, kot in dir ki gouvernman pe senpleman anbet Seselwa. Pandan sa konferans lapres, 10yenm organize par United Seychelles, Prezidan sa parti, Dokter Patrick Herminie, in dir ki tou bann proze ki'n ganny inogire anba gouvernman dizour i bann lakonplisman gouvernman US ki ti la avan e ki gouvernman LDS pa'n fer nanryen. Tou bann keksoz ki in arive, ki swa koup riban, louvertir bann housing estate, bazar, pano soler, tousala i bann keksoz ki'n ganny konmanse ouswa inisye par gouvernman United Seychelles. Ou demann mwan ki zot in akonpli, zot in akonpli sa ki zot in fer pour zot vin o pouvwar, anbet lepep, e zot pe esey kontinyen anbet lepep pour zot reste o pouvwar. Kantite keksoz ki zot, zot dir ek nou, i konpletman fo ouswa pa korek. Annou get enn de. Zot lakonplisman ki zot in fer savings 1.2 bilyon roupi dan Bidze. Me pa ti zanmen annan 1.2 bilyon roupi dan Bidze. 1.2 bilyon roupi i ti larzan ki ti'n ganny forecast pour ganny depanse. So, si ou napa en larzan dan Bidze, ou pa kapab fer savings. En marmay dan P6 pou dir avek ou, si ou annan 0 sou, ou pa kapab fer en profi 1.2 bilyon roupi. En bat latet. 2.5 bilyon roupi Air Seychelles. En lot bat latet. Ozordi, ni Minis Derjacques, ni Msye Terence Mondon, pa tann zot ditou. Enn bann size pertinan ki parti US in met lanfaz lo la, i sa lamannman lalwa ki fer ki aprezan fanmir pros bann politisyen pa oblize deklar zot byen. Depite Prezidan US, Jacquelin Dugasse, i dir ki se LDS menm ki ti pouse pour sa lalwa ki'n aprezan amande. Nou rapel ki zot ti kriye, tap latab Lasanble pour egzize ki konzwen e bann fanmir imedya, bann politisyen, bann zofisye piblik, parey Prezidan, Minis dan gouvernman US, i deklar zot asset. Zot byen. E nou a rapel ki an 2019, lalwa ti ganny amande, zisteman, pour ki bann konzwen e bann fanmir imedya i deklar zot byen. Me nou a war ki pandan sa 11 mwan ki LDS in o pouvwar, zot in rod tou fason pour afeblir bann lalwa kont koripsyon. Zot in premyerman amann lalwa anti-koripsyon, tir sa striktir ki ti annan en board komisyoner, zot a rapel, ki ti annan oversight e zesyon lo komisyon, e ranplas li par en konsey ki pour mwan napa ledan. Zot in amann, met lezot amannman ki'n retir lendepandans Komisyon Anti-Koripsyon, kot Prezidan i kapab enterfer dan travay sa komisyon. E bann manm Lasanble, gouvernman ti aplodi sa, zot a rapel. E tou resaman, semenn pase, de semenn pase, nou'n war lalwa lo deklarasyon byen in pas anba gran kouto gouvernman LDS. E avek sa lamannman, konzwen avek bann fanmir imedya Prezidan Ramkalawan, son bann minis, bann manm Lasanble pa pou bezwen deklar zot byen. Eski nou pa krwar dan en an sa ladministrasyon nou pe met tro bokou lekspektasyon kot sa pei in depan lo tourism pour plis ki 43 an, e nou pe ekspekte sa i sanze dan en an? E osi Air Seychelles, sa mansyon konmkwa gouvernman LDS in les Etihad ale, eski i pa ti menm en move lide pour zwenn avek Etihad sa lepok kot nou ti annan en sitiasyon finansyel ek Air Seychelles? Ya, 43 an, nou'n etabli pli bon lendistri tourizm dan Losean Endyen, Sesel. Gouvernman Kaliste Cassé sa. E nou, nou konnen ki ou pa kapab ranplas sa dan en an. Me se sa problenm avek LDS. Se zisteman an term ki ou'n dir, en fo lekspektasyon. Ou konpran, pep i war, i annan bokou dimoun ki ti krwar ki dan bat kannel zot pou ganny 150 dolar par kilo, or whatever. Apre ki zot dir nou 10 roupi par kilo pour bat kannel. Be bat kannel. Le pwen ki nou pe fer, ki nou pe dir, se ki ti napa nesesite pour gouvernman fer Etihad transfer sa bann shares ki Etihad ti annan lo Air Seychelles. Prenan kont ki Etihad ek Air Seychelles ansanm, konman partner 40%, 60%, ti borrow larzan ansanm. Ler mon borrow larzan ansanm avek ou, mon pa kapab ler pour rann, mon les ou ale, prezan mon rann mon tousel. Pour mwan, mon pa konpran sa desizyon gouvernman. En an US i pa dan ladministrasyon, ki zot in fer pandan sa en an e ki zot pe pans pour fer dan sa prosenn 4 an ki pe vini. Konpare ek avan, mwens dimoun ozordi pe ganny met deor. Zot mazin de fwa. Sa pri bis si ou war in desann, se gras a travay ki nou, nou'n fer. OK? Tou bann keksoz ki nou, nou'n fer. COVID, zot asiste pour fer serten nou rekomandasyon. La, zot konnen ki zot ti pe al fer? Zot ti pe al fors bann dimoun aze dan Old People's Home, le 1 Oktob ek sa, pour konmans pey 700 roupi pour landrwa kot zot reste, e 700 roupi pour zot lanterman. Si sa msye ouswa sa madanm i viv ankor 20 an, i pou'n depans, kontribye 84 000 roupi. E ler i mor, zot fer lanterman 20 000 roupi. E Leta pa kanmi pour pran sa 64 000 roupi. Ya, non, lalis i long. E lo sa size kontribisyon kot rezidans dimoun aze ki Dokter Herminie in fek mansyonnen, Departman Lafanmir pe konfirmen ki napa okenn desizyon ki'n ganny pran pour fer okenn rezidan ki reste dan sa nef lakaz dimoun aze pour fer okenn peyman pour okenn servis ki zot pe resevwar pour lemoman. I azoute dan en kominike ki sa divizyon pour bann dimoun aze pe travay lo son prosedir entern pour bann rezidans dimoun aze ki pa ankor ganny aprouve. I enportan ki sosyete i rekonnet ki pa zis en dimoun ki adikt avek lalkol ouswa lezot sibstans ki son lasante i ganny afekte, me osi zot manm fanmir ki sa adiksyon i annan lenpak lo li osi. Se zisteman pour sansibiliz manm piblik lo lenpak adiksyon lo nivo lafanmir ki Lazans pour Prevansyon kont Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, ti'n organiz son premye konpetisyon poenm pour bann etidyan lekol segonder. Bann ganyan sa konpetisyon in ganny rekonpanse pandan en seremoni resaman. I pa fasil pour rekonnet pour dir kan ou zanfan in konmans lo drog e kan in konmans vin en adik. Ou pou konmans remark sa ler i dir ou i pe rod larzan. Me pour mwan konman en paran, i pa fasil. Mon kontan mon zanfan. E toultan mon'n dir mon pa pou zanmen e zanmen perdi lespwar. Me mon lespwar i la. Ki i pa ozordi, i pa demen, me selman i pou bezwen en zour ariv en lafen. John Lesperance, en manman, i rakont son leksperyans viv avek son garson ki adik avek drog. En zistwar ki bokou fanmir i partaze avek fleo drog ek lalkol ki pe kontinyen detri plizyer fanmir. Se zisteman lenpak lalkol e lezot sibstans lo lavi familyal ki bann zenn aze 11 an a 17 an in esey kaptire dan konpetisyon poenm ki Lazans APDAR in organize pour premye fwa anba tenm Adiksyon Kot Lakour. Sa konpetisyon ti ganny fer an de kategori. Sa lazans in resevwar en karantenn poenm an tou e in rekonpans premye trwa ganyan dan sak kategori. Mon santi mwan zwaye. Mon ti ekspekte ganny premye. Selman i fer mwan partisip dan konpetisyon. Mon miss lankourazman. Mon'n ekrir lo en papa ki adikt avek lalkol e i pe afekte son madanm ek son zanfan. Mon poenm, basically, mon'n ekrir lo addiction at home, like, kot en paran i annan en piti ki, like, i adikt avek drog e zot pe esey kontrol li. Selman zot pa konnen ki zot pou fer lo la. Konmsi, like, tou sa kanmenm, zot in sey en ta keksoz, zot in seye, zot pa'n kapab fer nanryen akoz sa. Organizater sa konpetisyon, Dokter Annabelle Marie, i dir ki atraver sa bann poenm, zot in kapab ganny en perspektiv bann zenn lo problenm adiksyon, lenpak lo zot lavi e lavi bann manm fanmir. I dir ki sa i group laz ki pli a risk, ki tant pour kasyet zot panse e douler ki adiksyon i anmennen kot lakour. Dokter Marie i dir ki sa konpetisyon in donn zot en platform artistik pour eksprim zot panse e santiman. Souvandfwa nou konsantre en kantite lo zis sa dimoun ki pe servi sibstans, swa lalkol, swa drog, dan nenport kalite fason. Me nou oubliy larestan lafanmir ki zot osi zot pe ganny afekte dan en fason ou en lot, swa fizik, swa mantal, swa spirityelman, akoz sa dimoun ki malad avek sa maladi adiksyon. Alors nou pe extend nou servis e nou sipor anver bann lezot manm fanmir pour ki zot osi zot kapab santi zot pe ganny gete. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, i dir ki bann polisi ki Minister Lasante pe mazin met an plas i pou fer sir ki zot devlop rezilyans dan bann fanmir e met lanfaz lo prevansyon pour ki i a kapab annan bann fanmir pli solid dan sosyete. Dan fanmir i annan soufrans, dan fanmir i annan en kantite boulversman letan i annan problenm drog. Dan fanmir i annan tou sort kalite konfizyon e i neseser absoliman pour nou adres sa problenm drog, ki nou adres problenm fanmir dan Sesel. En lot konpetisyon, sa fwa si zenn artis lemonn kreolofonn, 94 travay in anrezistre dan sa konpetisyon anba tenm larsitektir. Sa konpetisyon ti pour bann zenn ant 4 a 21 an e ti lanse an Out dan bann lekol e sant profesyonnel. Zenn artis kreolofonn i en aktivite dan kad Festival Kreol ki donn bann zenn tou laz sans pour demontre zot talan kiltirel dan diferan laspe nou kreolite. Naëli Rosette sorti International School i ganny premye pri kategori 4 a 7 an e Christian Didon sorti lekol primer Plaisance in ganny dezyenm pri. Zot in aksepte zot pri avek bokou lafyerte. I feel good and I'm happy that I got a reward. I drew a local architecture. I found it on the internet and it's made of corrugated iron. My mommy helped me a little bit so I could try my best to do it. Santi mon fyer pour li akoz in determinen pour li kapab fer sa desen dan 2 zour, so i montre si i met son lespri dan keksoz i kapab arive fer li. Mon desin lakaz, mon desin dimoun kot pe danse. Dimoun pe danse? Ki mannyer zot ti pe danse? Zot ti pe danse moutya. Moutya, en? Kalite moutya, Joseph Sinon, moutya, kalite moutya? Moutya kreol. Moutya kreol. E ou kontan dans moutya ou? Wi. Dans en kou moutya nou a get ou. Pour kategori 8 a 13 an, trwazyenm pri, Sandro Clarisse, dezyenm pri, Abigail Norris, e ganyan premye pri, Shannon Julienne, tou le trwa sorti lekol Independent. Mon pa ni ti konnen si mon ti pou gannyen, mon ti krwar enn mon dalon, mon ti krwar mon pou tonm dernyen. Mon kontan ki mon gannyen. Ler mon ti pti, mon manman ti abitye pas ek mon dan lavil, apre mon ti war bann, konman lontan ti ete, bann building ki ankor parey. Apre i annan enn zoli, apre mon ti dir mon a penn, apre mon sey fer parey konman i ete. Kategori 14 a 17 an, trwazyenm pri in al pour Salomé Abel, sorti Sant Profesyonnel SIAD, Lenstiti Art and Design, dezyenm pri Caleb Simeon, e premye pri Joshua Norris, tou le de sorti International School. Mon ti santi byen kontan, mon pa ti ekspekte mon ti pou gannyen ozordi. Mon fer relief art, konmsi mon fer bann art ki ou kapab touse, ou kapab war dan nou bann diferan kalite feelings. Pour kategori 18 a 21 an, ganyan trwazyenm pri in al pour Steffi Monty, dezyenm pri Johannes Nyoz, e premye pri in al pour Danisha Marcel, tou le trwa sorti Sant Profesyonnel SIAD. Mon santi mon ase kontan, mon satisfe, espesyalman zis akoz mon bann koleg ki lekol ek mwan osi, zot in fer ase byen. Sanmenm sa ki ou war mon apresye ozordi. Mon fer lakaz tradisyonnel sorti lo La Digue, akoz vi ki mon zabitan Praslin, Praslin ek La Digue i relye kanmarad. So, mon fer en gro lakaz pour bann dimoun ris, apre en pti lakaz pour bann ki ti mizer. Danny Sofa, ki osi en artis profesyonnel, ti enn dan sa trwa ziri. Well, mon vwar bann travay de kalite e bokou travay ki annan kreativite, byen orizinal. E i annan en kantite travay, e pa zis en kantite. E ou vwar pour dir de pli zan pli bann nouvo bann marmay, mon vwar ki i annan sa progre en kantite. I annan bann kategori trwa dimansyon ki nou war bann maket. Apre, ansanm, ti annan bann travay de dimansyon, kot in konplik en pti pe nou travay. Pa konplik ki mannyer, konmsi ler pour zize, in vreman, vreman en pti pe tough, mon kapab dir. Ti osi annan en pti kado pour bann partisipan ki pa'n ganny pri dan sa konpetisyon, sa konman en siny lankourazman. Ti annan 94 zenn aze 4 a 21 an ki'n partisip dan sa konpetisyon. lamazorite 45 sorti lekol Independent. Telman ti annan kado pour zot anmennen, zot ti bezwen demann led Anbasader Patrick Victor. Anbasader pour Kiltir Patrick Victor i dir i vreman enpresyonnen avek travay sa bann zenn. Mon fyer, mon kontan, se lavenir, se lavenir. E pour mwan i enkrwayab ki zot in nobou ratrap sa. Petet i enkrwayab akoz ler ou get bann keksoz ki pe pase otour ou, annan ler ou per. Ou konnen, annan ler ou per. Me mon emerveye, mon emerveye, ankor enn fwa, lazenes in montre pour dir nou napa nanryen pour per, zis donn zot sipor, donn zot gidans. Ler mon get sa, zot dir mwan sa Kenwin House. Me pe enport, i en arkitektir fantastik. Mon ti a swete ki nou bann dimoun ki desin bann plan, i ganny enspire avek sa. Zofisye Senior pour Devlopman Lar kot Konsey Nasyonal pour Lar, Vivienne Croiset, i dir partisipan in demontre kalite e kreativite atraver bann zoli travay. Anmenmtan ki nou konsyan pour dir i annan bokou devlopman dan nou pei, i annan osi bann zoli larsitektir kreol ki egziste isi Sesel. Nou'n anvi bann etidyan eksplwat en pti pe sa tenm, vwar ki zot panse lo la, vwar osi petet si zot annan keksoz pour dir pour nou plan pour lavenir. E la nou'n vwar zoli desen, bann zoli larsitektir kreol ki'n fer avek bann materyo resiklaz, marmay diferan laz. Manmzel Croiset pe demann plis lekol e sant profesyonnel pour partisip dan bann aktivite ki pou ed bann zenn prezerv e valoriz kiltir kreol. Ankor enn fwa, nou dir felisitasyon sa bann etidyan. En sanzman vitman dan lalwa i a kapab fer ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, i repran son travay byento. Sa komisyon ti sispann mwan pase apre ki lotorite ti realize ki sa komisyon pe fonksyonn avek tro pti gin komisyoner. Apre ki de manm ti demisyonnen resaman, sa ti fer ki komisyon ti reste avek senk komisyoner ki dapre lalwa i annan mwens ki fodre. Komisyon i annan selman 9 mwan pour konplet son manda, kot in ekout anviron 320 ka, i reste li 37 ka an piblik ki ekspekte fini ekoute boner lannen prosenn. E la, Konsey Minis in aprouv en lamannman legal dan lalwa ki fer provizyon pour sa komisyon pour fer ki pa bezwen al fer bann gran prosedir ki pran letan pour al rod komisyoner pour ranpli bann post ki vid. E desizyon ki Kabinet in pran, ki'n anonse yer swar, se ki zot pou fer en amannman dan lalwa ki pou permet pour komisyon travay avek mwens ki set, travay avek senk commissioners, ki deza nou annan senk ki la. Nou pe panse ki avek en pe lasans, sa amannman i ava kapab ariv devan Lasanble Merkredi prosen, me avek en pe mwens sans, i a bezwen vin son semenn apre. E sa komisyon in osi lans lapel pour dimoun ki pe esper rezilta oubyen en solisyon pour zot bann ka pour annan pasyans. Plis ki 2 an apre ki sa komisyon in konmans son travay, okenn desizyon oubyen rezilta pour bann ka pankor pibliye. Keksoz ki pe fer annan serten konplent, sirtou lefet ki serten bann konplenan pe konmans mor. Ou kapab dir rezilta an prive, me tou sa ki ou a kapab dir, se dan ou ka, nou'n rule dan ou faver. Oubyen, si malerezman i lotreman, nou a dir ou. Me nou pa pou kapab dir ou ki reparasyon pou annan. Nou anvoy nou determinasyon si sa konplent i fonde oubyen non, si sa konplenan in soufer bann vyolasyon son drwa. Si in soufer, nou dir wi, in soufer tel vyolasyon, tel vyolasyon, ensidswit. Me nou kapab dir, nou rekomande ki i ganny konpansasyon dapre nou polisi konpansasyon. E sa size ti dernyen dan bilten pour tanto. Dan en pti moman, Jefferson pou vin prezant bann nouvel spor, e sa pou swiv par progranm News Extra. Pour la, mon ava dir ou bonswar e pas en bon wikenn.